¿A dónde van las palabras que nos dan? ¿A dónde van las miradas que un día partieron? ¿Acaso flotan eternas como prisioneras de un ventanón? ¿O se acurrucan entre las sandías buscando calor? ¿Acaso ruedan sobre los cristales cual gotas de lluvia que quieren pasar? ¿Acaso nunca vuelven a ser algo? ¿Acaso se van? ¿Y a dónde?